yao na watu wao, wanyama wote uwabariki. Lina lyimbo lyakwe lili nase. Tubasomesaga abana, balatambija ku butongi, tubiza ayo alokewe lelo. Ulu wayomba giki, asilipendwa na lema. Tulima anda iya ng'wene. Eho! Tamaduni. Waafrika wote. Waafrika wote. Waafrika wote. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. Elimu ni ufunguo. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. Tuwapeleke watoto wakapate elimu. Tuwapeleke watoto. Tuwapeleke watoto wakapate elimu. Mama. Tuwapeleke watoto wa miaka 5 wakasome chekechea. Tuwapeleke watoto wa miaka 5 wakasome chekechea. Akifika miaka 7 umpeleke shule darasa la kwanza mpaka la 7. Akifika miaka 7 umpeleke shule darasa la kwanza mpaka la 7. Mama. Waafrika oye! Waafrika oye! Makabila wote oye! Makabila wote oye! Mama. Nyerere alisema. Nyerere alisema. Lugha ya taifa wote ni Kiswahili. Lugha ya taifa wote ni Kiswahili. Mama. Ingilisi ni ngumu wote kuiongea. Ingilisi ni ngumu wote kuiongea. Mama. Tuwapeleke watoto wakapate elimu. Tuwapeleke watoto wakapate elimu. Wote, ha! Elimu ni ufunguo wa maisha yako, halafu ni bahari. Ulu uyela, bakuyukusindika babehi, na huyandikia hapana kupita. Odimwa. Wote, ha! Mwenge unawaka, taasisi ya elimu Tanzania yetu. Mwenge unawaka. Mwenge unawaka, taasisi ya elimu Tanzania yetu. Na vitabu vingine vya elimu Tanzania, darasa la 4. Vitabu vingine vya elimu Tanzania, darasa la 4. Jiografia na mazingira ya vitabu ya wanafunzi. Jiografia na mazingira ya vitabu ya wanafunzi. English na Kiswahili, kitabu cha wanafunzi, tuwache wasome. English na Kiswahili, kitabu cha wanafunzi, tuwache wasome. Sanaa pamoja na michezo, kitabu cha wanafunzi, tuwache wasome. Sanaa pamoja na michezo, kitabu cha wanafunzi, tuwache wasome. Wanapiga gwaride, wanacheza na ngoma, tuwache wasome, wakapate elimu. Wanacheza gwaride, wanacheza na ngoma, tuwache wasome, wakapate elimu. Mama. Kiarabu wakasome, na Kichina wakasome, tuwapeleke watoto wakapate elimu. Kiarabu wakasome, na Kichina wakasome, tuwapeleke watoto wakapate wakapate elimu. Nyerere alisema umoja ni nguvu baba, utengano na udhaifu, wananchi tupendane. Nyerere alisema umoja ni nguvu baba, utengano na udhaifu, wananchi tupendane. Wananchi, nina lyimbo lya kwenumisa tuhune na badugu bane. Lulu wina mayo wanasomile, ulyimbo lyibalula ukunsomela. Lulu baba uko. Ulyekwenhela balula, itina mwelekeo, lulu ya kukudima. Ulizuli hutuhute na kukulembeya. Asipa lubili kudima lebe ete ng'wenekele. Uwinokwa, na uwino witwale kumahakama. Lole asi ana ulu alilwa. Leli na nyandi nyanya o. Bwana ya pole pole sema. Lubembeja Mashenene. Mkono wa dhahabu. Mashariki. Nina ujumbe wa kweli msahani. Nana jilobisa. Wonke omasine. Wonke omona maduka. Nene ajihagile nipya. Nene ntambi. Nuku emela hukumanumena wanasi. Ubatongele. Ileba iwelelo. Uliyomba myuno banhu baba. Kweli imihayo uliyomba ikutokeaga ha Tanzania kudaha. He ndiyo maana na banhu ulibakomeleja kusoma. Nunene nane nalibakomeleja. Jilinde badugu bane, nchi yetu ni ya amani. Nu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere agalekaga mhayo gasoga. Ise yise ibize ya amani. Nu Magufuli uhaya giki, hapa ni kazi tu. Banafunzi basome, nabo balidulanga, nabo balangwa gutumo balibalangila banafunzi. Ikifupi ulu nuhaya kuyomba, elimu iendelee, elimu itawale. Bebe Peter Lucas Bunzali, unawutula chuma, wako pamoja na Emmanuel Gogomoka, umna ng'wa Baluhi, basomi ba sekondari butula chuma. Somagi gete shule bayanda, elimu ni ufunguo wa maisha. Tembo wa tembo wana limi, sugu dada huwa lomele. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. Elimu ni bahari ya maisha yetu. Elimu ni bahari ya maisha yetu. Wapeleke watoto, wapeleke wasome. Wapeleke watoto, wapeleke wasome. Kwa jina baba na kwa jina mama. Kwa jina baba na kwa jina mama. Mama, mama, mama. Lubembeja Mashenene. Mkono wa dhahabu. Abalimu, ukuloma ana banafunzi boye. Bosaba myani bani yo mpaneke. Noyo kusomesa banafunzi. Bona bayo ena msama. Elimika. Wami nutoba gete a mimbo duhu nulu a madusu. U nene nina mimbo a kweli misamalani. Tukumana. Tukumana nina hubatani na banhu balomele. Ng'wanone. Ng'wizukulu Kisinda ambo. Nashikaga dada, ubeli ya magobo, somisha gete a bana bako, twalaga ku shule. Shule ni ufunguo wa maisha kwa watoto. Nalikomeleja abana basome shule. Na abyaji bakuchagulaga bana ba kusomisha. Angu kusomisha mpaka ngosha duhu. Alo nkima ali na ki? Yukuchagula abana, somishaga abana. Ulu kulemelwa kulemelwa ng'weyi, nalihaya chene u nene. Ng'udegeleka mimbo ga kulanga. Mimbo giti genaya. I si yatawalilwe basomi i haha. Ulu utasomile mukwita ginehe lulu? Mfwale wibagwa hela ku ntandao, ulu utasomile ukwishosha. Lakini ukisoma, kuna uwezekano hela ukairudisha. Naye no mpangia wa sauti. Ochayo on the mix. Ndugu wa Nkwengwa mkaka ng'wana Kisinza, ubelimishe hangi. Yanyalilema. Wananchi, wone amimbo awo nyumba awo tembo wa tembo. Shule nimesoma, mama alinipeleka. Shule nimesoma, mama alinipeleka. Nimesomea seko, seko ya Ihudi. Nimesomea seko, seko ya Ihudi. What is my name? Mimi ni Muhaha. What is my name? Mimi ni Muhaha. Muhaha. Mimi ni Tembo. Ni Tembo. Mimi ni Tembo. Eh, ho! Nyerere, hunya imisese, ani humatawala asi yingi, huapenya, ani ati na amani. Manyika Rex. On the mixing.